World Environment Day along pachetondunsi Kheroni Zero Point along thengpi aklim ke-epon. Greater Kheroni Development Committee atum pen Kheroni PHE along chingrumdunsi pini Kheroni Daily Market mate Zero Point along thengpi aklim ke-e padopon. Executive Engineer Kheroni PHE ahin pen SDO Vikas Dipra japonsi World Environment Day apharman Vosik niphai phli arni thengpi aklim ke-e kesompon ajame dengpon. Bangso asai angdeng along Greater Kheroni Development Committee amei phu Rukasen Tisso, kongchunbang Rupesh Bey atum cherap chetodunsi mesen pen thengpi aklim ke-e ajame pechunpon. Thengpi ke-e nangkok alamthe ke pirthe along thengpi lirsengsang dolote monit atum oxygen abin angnim avarmon longponpo lapen thengpi do-o adim along lote arve kejang aphai sitame batchet. Jongsi thengpi ave pulote arve sitame jangche. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.